Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na świętej uczcie Baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku uczci Chrystusa śpiewajmy. Bo Jego ciało nas karmi, na krzyżu za nas wydane, a Jego krwią napojeni, żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, Mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Już Chrystus Paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynem, niewinnym Bożym Barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. O, stań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Niech podniesione me ręce będą jak ofiara wieczorna. Alleluja. Do Ciebie wołam, Panie, pośpiesz mi z pomocą. Usłysz mój głos, gdy wołam do Ciebie. Niech moja modlitwa wznosi się przed Tobą jak kadzidło, a podniesione me ręce jak ofiara wieczorna. Postaw, Panie, straż przy moich ustach i wartę przy bramie warg moich. Nie skłaniaj mego serca do złego słowa, do popełniania niegodziwych czynów, bym nigdy z ludźmi, którzy nieprawość czynią, nie jadał ich potraw wybornych. Łaską jest dla mnie chłosta z rąk sprawiedliwego. Olejek występnego niech nigdy nie zdobi mej głowy. Zawsze moja modlitwa sprzeciwia się ich złości. A kiedy ich sędziowie popadli w moc Bożą, zrozumieli, jak łagodne były moje słowa. Jak grudy rozoranej ziemi, tak będą rozrzucone ich kości nad otchłanią. Do Ciebie bowiem, Panie, zwracam moje oczy. Do Ciebie się uciekam, nie gub mojej duszy. Strzeż mnie od sidła, które zastawili na mnie, i od pułapek złoczyńców. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech podniesione me ręce będą jak ofiara wieczorna. Alleluja. Wyprowadziłeś mnie z więzienia, abym dziękował Twemu imieniu. Alleluja. Głośno wołam do Pana, głośno Pana błagam. Żal mój przed Nim wylewam, wyjawiam przed Nim swą udrękę. Gdy duch mój we mnie omdlewa, Ty znasz moją drogę. Na ścieżce, po której kroczę, ukryli na mnie sidło. Oglądam się w prawo i patrzę, lecz nikt się nie troszczy o mnie. Nie ma dla mnie ucieczki, nie ma nikogo, kto by dbał o me życie. Do Ciebie wołam, Panie, mówię, Tyś moją ucieczką, działem moim w krainie żyjących. Usłysz moje wołanie, bo jestem bardzo słaby. Wybaw mnie od prześladowców, gdyż są ode mnie mocniejsi. Wyprowadź mnie z więzienia, bym dziękował Twojemu imieniu. Otoczą mnie sprawiedliwi, gdy dobroć mi okażesz. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Wyprowadziłeś mnie z więzienia, abym dziękował Twemu imieniu. Alleluja. Trzeba było, aby Chrystus cierpiał i tak wszedł do swojej chwały. Alleluja. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, gdy stał się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzeba było, aby Chrystus cierpiał i tak wszedł do swojej chwały. Alleluja. Wy jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi Tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swego światła. Wy, którzyście byli nie ludem, teraz zaś jesteście ludem Bożym, którzyście nie dostąpili miłosierdzia, teraz zaś jako ci, którzy miłosierdzia doznali. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Alleluja. Chrystus jest naszym życiem i zmartwychwstaniem. Wołajmy do Niego z ufnością. Miej nas w opiece Synu Boga Żywego. Chryste, modlimy się za Twój Kościół powszechny. Uświęcaj go, aby Twoje Królestwo umocniło się między narodami. Miej nas w opiece Synu Boga Żywego. Błagamy za tymi, których doświadcza choroba, smutek, niewola i wygnanie. Bądź dla nich pocieszycielem i pomocą. Miej nas w opiece Synu Boga Żywego.
Modlimy się za błądzących. Udziel im łaski przebaczenia i przywróć radość nowego życia. Miej nas w opiece, Synu Boga Żywego. Nasz Zbawicielu, Ty zostałeś ukrzyżowany i powstałeś z martwych. Ty przyjdziesz, aby świat sądzić. Miej litość nad nami grzesznymi. Miej nas w opiece, Synu Boga Żywego. Błagamy Cię za wszystkimi, którzy na tym świecie żyli i odeszli od nas z nadzieją zmartwychwstania. Miej nas w opiece, Synu Boga Żywego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.